Elsa, tap hérna móti Finnum í dag í seinasta leik. Hvað var það sem fór svona úrskeiðis í ykkur í dag? Bara tapaði bolta, færa setja þriggjastæða skotin sín onni og já, vítin var ekki að fara onni í okkur og svona. Þetta var bara ekki með okkur í dag. Nú náðu þið að halda í við þær alveg fram á hálfleik og þar koma rosalega sterkir inn í seinni hálfleik. Þið náðu ekki að bregðast við því, hvað svona... Hvað hefði þið getað gett? Fyrst, við vorum bara ekki alveg auðvitað með boltan, áttum bara að spila aðeins betur saman og verðum bara róleri, við vorum alltaf mikið að flýta okkur. Með þetta fyrir bara reynslubanga núna? Já, nákvæmlega. En svona mótið í heild, hvað hérna, hvað finnst þér það? Já, bara mjög ánægð, sko. Eins og í gær mútið eistu, máttu við frábæra leik, mjög mikið svona liðsandi, en já, það var ekki alveg í dag, en já, það var geggja, sko. Hei, takk fyrir þetta. Takk